Yama kuborerwa igihe cose, ariko ntiyibuke ko n'inzu itugaye, ntiyibuke ko n'inzu ataraheza kuyubaka. Rasiyo n'umugani, igihe cose tworigwa ubusa, tukarara ubusa, ariko akama kuborerwa. Raba, nta muryango uri ku nzu, nta dirisha. Numva bamwanya garatse na crédit, ariko ayihereza mu kabari. Nk'ubu yari yanyemereye ko aza kunsohokana mu kabari, ariko ndabira isaha iyo ziteye sindabona umuntu n'umwe. Sha, ntaco nukuri, ariko nta kibazo, umuntu aragorwa yari nk'abandi, ntaco. Ubu rero je mutama yashyize ku rugo rwanje, aha ni wanje, ntamanyubaki naho bamukiye kangana nohataha. Je mutama bana shikira hanze uno munsi, nangorane. Je mutama, mama ujasa yaje mu rugo rwanje, mama ujasa. Ako wapi abo bana? Baba, nibiki? Mama ari hehe kwanza? Umunezero wa kuri muzewe. Mama ari hehe kwanza? Mama, mama wangu. Mama, papa. Mama ujose. Papa yangu wewe mama. Ah, bana bubu hande ntoya wapi? Watuzaniye. Mama garira mama wanyu. Omeza. Papa yabara, papa wabaye iki, papa? Wapi jendo mwana mwenzi. None papa ko waborewe? Mama wanyu ari hehe kwanza? Oya, waborewe papa. Waborewe papa, waborewe. Mama ujose. Mama, mama wanyu. Ah, papa watuzaniye. Uri mukuru wewe. Papa watuzaniye, watuzaniye. Mama, mama, mama. Ndabagurira intuze. We. Mama, papa. Abana mwari inzoka mwe. Tu, ntabwo cyara muri uyu mwezi. We. Papa waborewe. Papa waborewe. Mama garira mama wanyu simbakeneye. Watuzaniye iki? Poubelle. Poubelle. Irihe papa, irihe, twereka. Ndayibereka. Twereke, nawe tuzi papa. Je ntacyo Twereke. tuzi, ni iki? Twereke. Mama gara mama. Mama. Poubelle ni ngiki? Mama gara mama wanyu. Nawe tuzi. Ntacyo tuzi. Isiripe mwizo bambe surprise mwijoro. Mwizo. Surprise. Mama ujose. Surprise. Ma nimwumva. Iyo surprise papa. Mama ntabarera. Ntabarera mama wanyu. Surprise papa. Waborewe. Gusa waborewe papa. Uri mukuru nagutumye he? Nagutumye he? Watuzaniye iki? Watuzaniye iki kwanza? Ni poubelle nabaza. Poubelle. Umunsi murajya mu. Irihe, nawe tuzi. Ikintu cyavuye muri Shinwaje kwa Papa Paulo Paul baga 92. Yo ni ntacyo tuzi. Reba mama wanyu kwani. Turamuhamagara maze yitwereke. Babikiye ni surprise. Bana mwumva. Surprise. Kandi mwenye murazi kandi. Surprise. Papa surprise. Ne papa surprise. Na umviriza. Papa yaborewe. Ni surprise. Nande musoma. Ngenda umuhamagare. Mamagarira mama wanyu. Muhamagare. Bamwarira. Genda umuhamagare, genda. Nasize mu rugo iwanyu. Papa nuhenuke. Ntuhemuke papa, ntuhemuke. Nangora. Waborewe. Nababyaye mu rushana. Papa, icara neza. Icara neza, icara neza. Njye nishaye nawe ariko ku gatabureti. Umva. Icara neza papa. Twigire. Amahoro gasheri. Twigire kukina bya bindi, tugende. Amaraso. Wabaye ikiga mutama wawe? Umva chéri, ndawukunda cyane rwose n'umutima wa mumperiki nakomeye ni nk'inkorovani. Oya, banza wicare neza kwanza imbere ya papa. Nicaye nabi ko nambaye n'iguturiya, jenje nambaye ipataro yakozwe mu biswine. Ego, yakorewe mu Busuwisi. Badawo izawa. Ego. Ahubwo umutogota ni nk'imbabura. Mbega yemwe, none ibi nibiki? Nibiki? Eh? Madamu. Aya ni ya makokayine wishinga nkama ndakubwiye. Kokayine. Yego. Ndagukunda cyane rwose madamu, wowe ntugire ikibazo. Izo nzoga nakubwiye ati zigabanye kuva kera, mugabanye. Je sininywe nzoga, Yesu namwakiriye wese nanuwo nasikate n'igipande. None ya rendez-vous yo imeze gute, ko wari wanyemereye kuza kunsohokana none? Ntugire akabazo, ubu amadolari, amamenerika, amaswisi, amapururande yose ndayafise umugu, ntugire ikibazo. Zeri wawe nawe ukunda n'ibitama. Emwe, wankunze kare yo mu kanzana no mw'iyi nzu n'uguhera itaranahe. Ntugire ikibazo, ari n'aba mu mayetaje ubu barira, wewe nuko nunga wajya mukaramuka. Yego. Yaje yaje, wewe kwa ndawugurira wewe icyo ushaka chose, ndawukunda. Iyi nayo imeze uko umuzungu azoyubakisha avuye hanze, iyi ni Umuzungu sasa. azoyubaka kabisa. Iyi ni sasa, nubizi. Yego, asha azoyubaka nshuti yawe. Hano nta nuko batetse kwanza. Bateka wari wasize iki? 20,000 ingahe nasezerana 10 wasize. Canke wihenze wayasize buriya. None nuni mama wiryoshe. Reka ndakanura nari mw'ijoro. Ego ama wewe umviriza. Bana mu nzu witegura diregitema. Tugenda mu kabari ndakugurira ntugire na kimwe. Ugomba untware mu kabari. Nukuri, aho ushaka hose. Ugomba unyibutsa ka kera. Wega amafaranga afise ngaha. Oya, turaba. Reka ntukoreyo, reka ntukore. Oya, reka. Oya, None sindi chéri wawe. None urize usa kuzope. Bagore ndabazi ku mafaranga menga Oya, babaroge. muga Jesse niba. Wenga mwavukiye mu mvura y'ubushanga. Mena wambaye tugende. Nyaruse nyaruse. Oya, reka ngende. Reka ngende. Reka ngende. Umugore wanjye arakunda amafaranga. Bamuteye ndavyo wiwe. Ni hatari. Rambaye tutugenda ndamukorera. Kandi uramuhaye. Ibyo ushaka byose. Aha tujye ku karere kwa Maduku. Twahasize nta ni ngaha ni ngaha. Urumva? Ndagukunda rwose. Gusororera amafaranga. Anye. Batwecarire hajya niho sawa se. Cyangwa hano kuri kibazo. Anye. Ubwo twaje. Komande nyomba n'inka uyimara. Nabirya binono ntibabikure. Uhekenyane. Iragoye mahe. Wewe korora iragoye. Yego. Eh. Reka reka. Zevere. Maniga. Agoye ngaha. Sabwe. Zevere. Abo ni wahe. Mbariza chéri wanje cyangwa za madamu wanje. Ariho Heineken. N'amakuva. N'amakavayare. Witwa mwiki. Mbariza chéri wanje cyafata Witwa mwiki. Hariho agakoka. Amakwavu. Amakoka. Amakwavu. Zanira agakoka. Witwa mwabamvoka. Agakoka. Makoka. Bazumvise ikiganiro jewe wakirofa abo abaserevene bahe. Oh no. Abaserevene bahe baba. Sera. Ano baida kwa madudu. Aho gene nikidajura nkukakimona cyonyene kuko uba waki. Wenda ukunda cyane gose. Mugabo ndakubwire. Barira. Urabona ko wamaze kubura ntihagire inzoga usubira kunywa ndagusabye. Inzoga? Eh. Papa yavukiye mu ruhogero. Mama we yakurikiye sinzi nyamba yakuriye mu kabari sinzi. Amajeni utakora he muri buraseri yarahitwa mu mwongo. Wamboneye abaserevere bo ngaha nta ndero bagatu. Ndabi. Ndabi. Bana sorry. Ko tutagiye muri garage kari moteri ni hata. Sana umwana w'amatema mwe. Tujigonge kwanza. Aho se haserevye imboreza. Ndabi. Haserevye imboreza. Ni hatari. Zo ngaha ga yemwe ga ya. Nk'ubu Abasereve- mubarebe nyene. Abaserevere b'abarofa bose. We, aja kwa kuchipa cy'umutrama. Ja hiyo. Ni hatari. Nande noneho. Bangaho bana abantu ngaho. Ozaku. Arasana chéri wanje. Akadazi ugahekenye kangoye kuriha. Agakunze Muri ndakabira. fagitire karimo. Ego. Soma rero chéri wanje. Ashe n'urufunda rumwana. Ibi bintu byambiye nk'isukari namwe nta cyayi nta n'icyo Oya nawe. nta n'icyo nzi Imana wewe mumurya ngiyahande kugira akantu Ntutebeyo. wapi mama Ntutebeyo. wishunge aha baribana abagore b'abantu Ngwino utebeyo nta wuntwara. Basha mana yanje. Izo nzoga. Bemana nzokora iki kugira umushinga ntayo wanje hiba inzoga. Mana yanje mana we. Yo. Ndagorewe mu gihugu. Nahava herayo ndago. Mbega yemwe ga namba bagiye kuzana yari mu mutwe. Naje ari byangoye ajye umugabo bimugora ari mugwiwe nubizi abagore mwana nzoga bamuzinduka ku materemuziza mwakamuzomegesaga adusome icupa dutahe dusome icupa sibyo ntugereke bazo. Oya wambaye. Oya ntugereke bazo aha ndi muhiri wanje urabona iyo rava kati ihagaze ngaho. Aho. Iyo Ah, chéri. Urumva rero. None aho ntiwoheba inzoga kayemwe. Nakagenda mu Burundi turafise abakobwa beza mama yanjye. Sinari nicaye nganzi ko turi kumwe n'umukobwa mwiza no dada witwa nguki kwanza? Eh? Umugore twamanye virema namutaye muhira ntamberagira ntamesurira irasiyo ngozi inyama mpirengarenga urumva sheri umvereza we nagukunze nagusanze ngaha mu kabare twanywanye kuva kera urumva sheri uje umbwira icyo komanda n'inka n'ikinono ntugisike genda kiri nomba kuyibagira baguhe yose banze soma sheri azumva kwanza witwa gute abakobwa yataje fise ikiriri abona iyi ntayifise mu buterere aho yatwe gutwara nga nzoyigoroza urabumva sheri umugore afise muhira nikiraka sheri umviriza nyemera ko dukundane nawe basi azi icyo twakoze kare urabizi wewe twamanye muri hoteli twakinye wewe twa wanyoheye cyane kwanza usumbira n'umugore wanjye ari muhira ibisusu uravyibushe umugore wanje muya n'urubaho menga sindamugaburira misi yose ntangarasiye 999. Azo niyo mpamvu shere wewe ndagutana mfuma ndagupangira umugore ari muhenda mwirukana wese agende wawe we ndenda amurekeza arafise furuse ubu n'amazi ntiwo munywerako muga uratagasira imbombo mana yake na mama zera byo nangora budazoma seri koma iyimare nagurire buruwayare. Ariko ibyo ni ibiki ibyo uri kurambara ni ibiki nk'ibyo eh? Umviriza. Ibyo ni ibiki nabadaga kuri indaya ukanka ibyo ni ibiki? None imbaraga zo mukabare nuko mukora sinakurisha amafaranga imbere none. Ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki? Irya ravakati ihagaze hajya Eh? undabire ntibayi. Nabadaga kuri indaya nabadaga kuri indaya ibyo ni ibiki ibyo uri kurambara ni ibiki? Imfunguzo ndazifise munda irya ravakati urasi urantwara urya mugore sikandamira.